Creo que sí. ¿Sí? Ah, perfecto. Hace rato que no suena, Es Camilo. verdad. Me gusta porque me parece que del otro lado se dan cuenta cuando deja Sí. de sonar algo, entonces ya lo empiezan a pedir un poco para acompañar la mañana con un poco de música. Ustedes saben que nos gusta mucho este momento del despertador porque le ponemos esa energía, eso que necesitas para salir de casa con buena onda, que es música. Claro. De otra manera no Nada podés más ni salir nada con menos. buena onda. Exactamente. Así que vamos, bueno, les contamos como siempre, ahí está nuestro teléfono en pantalla para que nos escriban y nos manden el mensaje pidiéndonos el tema con el que quieren arrancar la mañana y después lo mandan a nuestro a nuestra playlist. @Amanecer Playlist, ahí está, apretan suscribirse, tienen todas las listas de agosto, septiembre, octubre, noviembre, todo. Viene bien, igual de la de octubre. La de septiembre para mí insuperable. La preferida. Bueno, Sí. a fin de año tenemos que hacer una votación. Exacto, A ver me cuál gusta. fue la mejor playlist de este año. Pero bueno, acá ustedes tienen todo, así que ya saben también los mensajitos. Si tenés la suerte de que en estos momentos pasemos tu mensaje, después lo podés compartir porque lo vamos a subir a YouTube. Así que ya saben, nos mandan mensajito al WhatsApp y después lo buscan en @Amanecer Playlist en YouTube. A ver, el mensaje que nos mandaron para el día de hoy. Pamela dice, hola, buenos días. Soy Pamela y junto a Tiziano de 10 años los miramos todas las mañanas antes de salir para el colegio. Queríamos pedir el tema de Camilo y Wisin para el despertador. Muy lindo el programa, besos a todos. Vamos, Pame, vamos, Tiziano, nos encanta que nos vean antes de ir al cole, antes de ir a trabajar. Y me encanta esta dupla, Wisin y Camilo no la tenía, Me gusta. A bailar entonces. Pero claro que Salimos sí. de casa bailando, ¿te parece? Pero por supuesto, nos despertamos, dale.